Ulun ada tatamu urang basapida motor. Di manakah? Wah, sidin basapida motor. Anu, sidin ni bajualan. Ini kisah susu tadi lah. Jadi sidin bajualan lo, bakotak kaytu nah, baandak di sapida motor. Jadi tulisannya tu nah, pian jangan madahkan ulun lanji lah. Nah, ini ulun tu ingat nah, tampul ingat kisah susu nih. Tulisannya di kotak tu tadi, tulisannya, "Pergi buat susu anak, pulang demi susu istri." Napa artinya? Pergi buat susu anak, artinya bacari gasan mancariakan susu anak, bulik gasan susu bini. Ada. Loading kah? Ya Allah. Jakanya Mama Gupron tu bisa pandirinya talapak batis ta. Apa bahasa talapak batis urang? Bisa pandirinya ta. Ada gegempangan. Bahasa bidadari ja tahu sidin. Asyakalai, inna syakalai. Syakalai, syakalai kaytu bidadari lah. Ih, rami jua. Asa handak aku maundang ka Banjar sini. Hakun ai kalau begini biaya tiketnya lah. Ada no begalar kiai membaca Quran, kada suah talihat. Mun kiai tu alahan pada baca Quran, baca Quran harat kiai tu, tafsir mangarti, itu urang. Membuka Quran wara harat, bacanya urang. Apa aja bahasa cacingnya tu? Hasya, hasyi, kasyida aja bahasanya. Nasib aja bajurang. Ih, sampai artinya tatawaan tu pang rame, rame banar. Maka salamnya banyak banar wahini. Ada kita kan assalamualaikum cukup ai nya, kada salam, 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 salam Indonesia, salam Asia, salam, salam tarus. Ya Allah, macam-macam lah. Saku sariki urang lih aku bacaramah kaya ini. Ada haja nang maumpati tu nah. Lucu jua. Maka sidin wani manjagaakan gawang naraka. Pian. Sidin wani manjagaakan. Jadi sidin bila Munkar Nakir manakuni dalam kubur, padahakan aja. Artinya, anu, anak buahku. Gitu. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد صاحب المعجزة والكرامة، وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, yang kita hormati sahibul barnamij, sahibul bait, yang menjadi wasilah kita berkumpul pada acara malam hari ini, serta yang kita hormati, yang kita banggakan, hadirin hadirat sekalian, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Berkat perkumpulan malam hari ini, Allah menghapuskan dosa-dosa kita. Berkat perkumpulan malam hari ini, Allah mempercepat mengabulkan hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah tah, malam hari ini Allah Ta'ala mengumpulkan kita di awal tahun. Semoga berkat perkumpulan yang baik ini, Allah menjadikan kita satahunan penuh dalam keadaan baik. Amin ya rabbal alamin. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Bingung pang ulun ni handak caramah apa. Ulun manakuni tuan rumah tadi, tahu ja barang ai ja, caramah apa kah ja. Jakanya majelis kan nyaman baca kitab. Ya ini caramah bebarang ni ngalih. Apa nang disampaiakan ya? Ayo ai kita maambil kisah Muharram ai sadikit-dikit nah. Kisah Nabi tu pang pastinya. Jadi bila kita nih berada di tahun Hijriah, itu berarti kita diingatkan dengan peristiwa hijrahnya Nabi. Karena penanggalan Hijriah itu perhitungannya diawali dari peristiwa hijrah. Kita ni beisi tanggal tadudi, tadudi pada urang. Tadahulu Masehi tanggalnya tu ada pada tanggal kita. Makanya Hijriah tu tadikit angkanya. 1446. Masehi berapa dah? 2024. Tadahulu urang bisi tanggal. Orang bahari itu maingatakan kejadian bukan pakai tanggal, bukan pakai tahun, angka berapa, kada kaitu. Tapi orang takan dengan peristiwa nang paling viral saat itu. Misal, Nabi pabila lahir, jar urang, tahun gajah. Nya kaitu, karena nang viral saat tahun lahirnya Nabi itu peristiwa pasukan bergajah handak mahancurkan Ka'bah. Itu nang paling viral dalam tahun itu. Lalu disambat urang tahun di mana Nabi kita lahir disambat tahun gajah. Kaitu ai urang bahari, nda ada bisi tanggal tahun seanu, tahun seanu tu angkanya, belum ada. Penanggalan Hijriah itu baru ditetapkan ketika zaman Khalifah Umar ibnul Khattab. Han jauhnya. Imbah wafat Rasulullah, khalifah nang kedua naik, hanyar ada penanggalan Hijriah. Hanyar ada tu mulai kalender Hijriah tu terhitung. Nah, dihitunglah mulai awal hijrahnya Nabi. Peristiwa hijrah baginda Nabi adalah sebuah perjuangan yang sangat luar biasa dari kaum muslimin. Bayangkan tu lah, kita lahir di situ, ganal di situ, bakaluarga di situ, tahu-tahu suatu saat disuruh bapindahan. Rumah ditinggalakan, kabun ditinggalakan, kaluarga ditinggalakan, sabarataan ditinggalakan demi hijrah. Sahabat-sahabat Nabi itu kan rata-rata lahirnya di Mekah, ganalnya di Mekah. Ketika Allah memerintahkan bahijrah, mau kada mau, bubuhan sidin menuruti perintah Allah. Karena mereka paasian. Para sahabat itu paasiannya luar biasa kepada perintah Allah. Sampai baginda Nabi pun menyusun strategi hijrah itu sangat-sangat luar biasa. Sahabat tu sapalih disuruh badahuluan sudah. Nang mana artinya nang kawa badahulu, badahulu, tulakan, bapindahan dari Mekah nuju Madinah. Bisa pian bayangkan tu. Bajalanan, bajalanan. Ibarat ada ja mambawa tunggangan, mungkin unta ai. Kada jua laju lo unta tu ah. Kada nang kaya kuda tu. Apalagi Alphard gin nya ai dada zaman itu. Alfa gin dada jua. Mulai Makkah ka Madinah, Wayah ini aja pakai bis 5 sampai 6 jam. Pakai kereta cepat 2 jam setengah. Itu kereta cepat. Itu paling laju dah tuh. Kecuali helikopter ha pian. Talaju lagi hanyar sampai. Itu bejalan, bayangkan sahabat itu bejalan mulai Mekah ke Madinah, uyuhnya luar biasa. Tapi karena ini perintah Allah, kada apa-apa. Santai aja buhan sidin menikmati perjalanan itu demi menunaikan perintah Allah. Itu sabarnya para sahabat, sabarnya bubuhan sidin. Tinggallah nang terakhir berangkat hijrah itu Nabi dan beberapa sahabat nang terakhir batinggal sama sekali di Makkah. Maka urang kafir ni mendangar dah, anu, Nabi pacang tulak nih. Jar bubuhan Abu Jahal, anu buhannya, siapa kawa manangkap Muhammad hidup atau mati, kawa membawa Muhammad nih hidup atau mati ke hadapanku, ke hadapan kami, maka siap hadiah macam-macam menantinya. Mau amas, mau perak, mau jabatan tinggi apa haja, mau bibinian berapa haja, pilih. Asal kawa membawa Muhammad hidup atau mati. Rami ai. Nang bungul-bungulnya ni belumba-lumba handak membunuh Nabi Muhammad. Nah, ini ujian, ujian gasan Nabi kita. Sahebat-hebatnya fitnah yang mengenai para juru dakwah kita, kada sehebat fitnah yang menimpa Nabi Muhammad. Para pendakwah itu banyak diuji oleh Allah macam-macam. Kadang inya kada disukai orang, kadang dakwahnya tidak diterima orang, kadang di dalam berdakwah diberi ujian, sandal sidin buang orang, atau tulak ke acara urang makanan bedahulu karena sidin terlambat datang. Bisa. Atau misalnya bulik di acara dijaga urang karena urang tersinggung lawan ceramah sidin, dijaga urang pakai balok 55, atau handak dikeroyok urang, ada nang dibawakan parang panjang. Itu ujian para pendakwah. Tapi Nabi Muhammad lebih berat lagi ujiannya. Barat pian. Nah, makanya jar ulama kita napa? Asyaddun nasi bala'an al-anbiya, summal ulama, summal amsalu fal amsal. Nang paling barat ujian itu para nabi, lalu orang-orang alim, lalu nang seumpama-seumpamanya. Termasuk juru dakwah, inya alim, maumpati nabi, itu ujiannya barat tak? Ujiannya barat. Di mana-mana ujiannya. Kadang bisi bini diuji. Pian di Jawa tu ada kiai besar. Ulun kada nyambat gin ngaran sidin. Kiai terkenal, wali, itu pernah kada ditagur bini sidin 4 tahun. Coba bayangkan ya. Kiai besar diberi Tuhan ujian, bininya kada managur 4 tahun. Sabar sidin hadapi ujian itu. Mun ulun kada, cobaakan kada managur 4 tahun, sah babini pulang. Kaya itu. Lain urusannya. Yalah, bapa bini kada managur laki. 4 hari ja kada managur laki, lain urusannya, ya lah. Karena dianjurkan di dalam kitab Hukmul Jima' itu, jangan sunyi berhubungan badan, jar dalam kitab, dalam 4 hari. Berarti 4 hari itu harus sekali mences. Kan kaya itu. Mun kada bataguran, napa habar? Nah. Drop baterai mun kada dices-ces. Ya lah. Tapi sabar sidin, sabar. Diberi ujian bini itu. Oh, ngapa? Hehehe. Ada nang diberi ujian keluarganya nang kada katuju. Macam-macam. Juru dakwah tu ujiannya macam-macam. Jadi sekeras-kerasnya ujian nang ditimpakan kepada para juru dakwah tidak sehebat apa yang ditimpakan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Paling barat Nabi kita ni sudah. Disambati urang, dicaci maki orang, diludahi orang, ditawak pakai batu. Nah, habis itu dipikirkan handak dibunuh. Handak dibunuh tu sudah berapa kali dah. Terakhir ketika Nabi handak hijrah. Rumah Nabi itu kan halus. Rumah Nabi halus, rumah Nabi itu. Waktu Nabi di rumah sidin, di pembaringan, Nabi memanggil kepada Imam Ali. "Ali, sini." "Nggih." "Ikam barabah gin sini nah. Aku handak kaluar. Amun pian kaluar, salamatlah pian." "Salamat," jar Nabi. "Ulun kada apa-apa," jar Ali, "kada salamat. Nang penting pian salamat." Bayangkan pian, Sayyidina Ali itu kada suah manawar. Anum, pemuda. Anum, pemuda, tapi wani menjamin keselamatan Nabi. "Asal pian salamat, ulun kada apa-apa." Semangat anak muda Sayyidina Ali itu luar biasa. Itu anak muda nang bujur semangatnya. Jangan artinya anak muda semangatnya tuh semangat handak tawuran, semangat handak bakalahian. Jangan kaya itu. Memang darah muda tuh kan darahnya para remaja yang selalu merasa gagah, ya, tak pernah mau mengalah. Masa muda, masa yang berapi-api, yang maunya menang sendiri walau salah tak peduli. Jar Rhoma Irama tah. Itu masa muda tuh memang kaya itu. Tapi masa mudanya Sayyidina Ali rela mempertahankan keselamatan Nabi, taruhannya diri sidin. Bayangkan pian mangganti Nabi di pembaringan Nabi, itu risikonya mun urang manumbak, langsung mati Sayyidina Ali itu. Bayangkan pian tuh untung-untungan di pembaringan Nabi itu, karena orang menyangka ini Nabi. "Dah, sini," jar Nabi, "barabah ikam." Nggih, barabah Sayyidina Ali. Karena Nabi nang menyuruh. Suruhan Nabi itu kada pernah mencelakakan. Pasti ada hikmahnya. Mun Nabi itu menyuruh berarti selamat haja tuh. Walaupun mustahil menurut akal. Tapi Nabi menyuruh, selamat haja tuh. Ada orang maulah majelis, kadada duitnya. Maulah majelis tu dananya diperkirakan miliaran lebih. Duitnya dada, 0 rupiah. Tapi inya tamimpi Nabi manyuruh maulah majelis. "Ulah," jar Nabi, "majelis. Ganalnya saini-saini." Tapi pian percaya aja, ada-ada ha urang datang maatari duitnya. Karena nang manyuruh membuka majelis tu Nabi, walaupun mustahil menurut akal. Mustahil menurut akal tu. Tapi ngarannya suruhan Nabi, Nabi bertanggung jawab. Nabi kada pernah berdusta. Ketika rumah Nabi dikepung, dikulilingi oleh bubuhan kafir Quraisy, pagar betis. Pagar batis, paham kalo pian pagar batis? Jangankan manusia pian, tikus gin kelihatan munnya keluar, apalagi Nabi nang keluar. Menurut akal, Nabi tu pacang mati. Menurut akal. Mati Nabi tu, mun rumah Nabi dikulilingi rapat. Tapi lihati Allah nang maaturkan skenarionya. Sudah saatnya, pas jamnya, keluar jar Tuhan. "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Diulahakan Tuhan dinding muka belakang sehingga mereka kada melihat. Takuliling urangnya, tapi kada melihat Nabi. Ni apa kisahnya kada melihat? Taguringan kah? Atau Nabi kah bahilang? Ternyata mereka guringan. Guring, tapaimbai. Coba bayangkan pian. Urang bajaga malam, taguringan. Jaka di pos kamling tu 10 nang jaga malam, 10-nya tapaimbai guring. Pesta maling malam itu. Modelnya nih, bejaga urangnya ratusan. Nang mangulilingi guring. guring tapaimbai, mustahil. Mustahil pian, bubuhan jagoan-jagoan nang harat-haratnya masa kada bisa artinya mengendalikan mata. Nang jagau-jagaunya nih, nang kisahnya jadi bubuhan anu kesatria-kesatria bubuhannya nang diturunakan. Mustahil itu. Pas guringan barataan tapaimbai nah, guringan. Nabi membuka lawang, tihi oleh Nabi, guringan barataan. Nah, tu sampai Nabi tu maambil pasir. Nah, pasir ditumpahi Nabi di kapala tunggal ikungan. Nah, kulilingi Nabi sampai sakulilingan. Tumpahi pasir. Ini strategi Nabi lah untuk menghambat pergerakan musuh. Itu jeniusnya Nabi kita. Ketika Nabi kita keluar, jalan menuju rumah Abu Bakar Siddiq. Jalan menuju rumah Abu Bakar. Sudah bajalan, Nabi tu kada maambil jalan balurus maarah ka Madinah, kada. Tapi Nabi babulik. Set, babulik. Dikira musuh pacang balurus nuju ka Madinah, ternyata Nabi babulik maambil ka Gua Sur. Karena Nabi sudah tahu pacang disasah urang. Nabi babulik mangecoh pergerakan musuh. Bangunan buhannya. Sakali bangunan. Nah, japai kapala hibak wan pasir. Bah, jar saikung. Kawa kah nuyuki kapalaku? Mana nang di higa? Bungul, jar saikung. Kapalaku gin bapasir. Sama banar lah, bakikih barataan. Ini lambat nah. Sambil bakikih ni memperlambat waktu. Sampai akhirnya barataan kapala hibak wan pasir. Bahaya am jar buhannya, bisa hilang urangnya nih. Didobrak buhannya. Hah? Langsung diparaki ke pembaringan Nabi. Langsung handak, artinya handak nang maancam handak mambunuh. Stop, jar Sayyidina Ali. Aku. Kada pinandu kah? Ali, Ali. Lain Muhammad. Bah, lele jar urang. Kau lele, jar saikung. Ih, jar Ali. Buhanmu cari siapa? Kami cari Muhammad. Jakanya cari kau, was kami bunuh kau jua hudah. Istilahnya tuh kaya itu. Kadada pang dalam kitab kaya itu, cari kadada pian. Istilahnya bahasa tersirat, bahasanya tuh kaya itu. Bukan tersurat. Lain nang dicari, jar Ali. Mana Muhammadnya? Kada tahu aku, jar Ali, ke mana. Aku jadi tahu, aku tugas guring di sini. Kada tahu Muhammadnya ke mana. Apa ada abut buhannya. Nah, jar saikung, camuh, camuh. Hilang hadiah. Hilang, hilang. Nah, yo, hilang pian, duit samata nih, amas samata, jabatan samata nah hilang, bibinian sakahandak mamilih, hilang. Dapatnya target kadada lagi. Tapi mereka kada putus asa. Namanya musuh ini, ada salah satu di antara mereka ahlu tatabu'il athar. Ahli mancium bekas talapak batis. Ahli bekas mancium talapak batis. Jadi hidungnya tu bila mancium, ni talapak batis Utuh, ni talapak batis Adul, tahu. Ni talapak batis Amat, talapak batis Udin, tahu. Ada bahari tu kaya itu. Manusia pelacak ngarannya. Bahari hidungnya tu kuat penciumannya. Nah, tapi inya kada bisa mamandiri talapak batis, kada bisa lah. Cuma inya mancium banar ai bisa. Jakanya Mama Gupron tu bisa pandirinya talapak batis ta. Apa bahasa talapak batis urang? Bisa pandirinya ta. Kada gagampangan. Bahasa bidadari ja tahu sidin. Asyakalai, inna syakalai. Syakalai, syakalai kaya itu bidadari lah. Rami jua. Asa handak aku maundang ka Banjar sini. Hakun ai kalau begini biaya tiketnya lah. Ada no begalar kiai membaca Quran, kada suah talihat. Mun kiai itu alahan pada baca Quran, baca Quran harat kiai itu, tafsir mangarti, itu urang. Membuka Quran wara harat, bacanya urang. Ih, apa aja bahasa cacing? Hasya, hashi, kashida aja bahasanya. Nasib aja bajurang. Ih, Sampai artinya tetawaan tu pang rame, rame banar. Maka salamnya banyak banar wahini. Ada kita kan assalamualaikum cukup ai nya, kada salam, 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 salam Indonesia, salam Asia, salam, salam tarus. Ya Allah, macam-macam lah. Saku sariki urang leh aku beceramah kaya ini. Ada haja nang maumpati tu nah. Lucu jua. Maka sidin wani manjagaakan gawang naraka. Heh, pian. Sidin wani jagaakan. Jadi sidin bila Munkar Nakir manakuni dalam kubur, padahakan aja. Nantinya anu anak buahku. Gitu. Ya Allah. Mana kisahnya tadi ya? Ha? Kisah Sayyidina Ali. Oh. Jadi napa tadi kisahnya? Jadi lalu urang ni mancarii napa? Talapak batis. Kamana arah talapak batis Nabi kita nih? Akhirnya mereka ini mendapati talapak batis Nabi mengarah ke Gua Sur. Oh, jar buhannya, pintar Muhammad nih. Pintar. Mengecoh pergerakan musuh. Tatap dapat kami mencari. Wah, dengan sombongnya nih. Tapi sampai di muka Gua Sur, ternyata Gua Surnya ditutupi oleh laba-laba. Al-ankabut. Nah, betutup sudah berataan. Burung ada di atas, behintalu, laba-laba menutupi lawangnya. Baunya hinggan sini, jar nang tukang cium. Bujur-bujur, jar seikong. Mun hinggan sini, mana urangnya? Kada tahu aku, jarnya. Baunya dalam guha. Bujur-bujur, walai jar urang. Mun Muhammad masuk ka guha, rakai sarang laba-laba. Kayapa Muhammad jalan masuk mun sarang laba-laba tu ada? Kada tahu aku, jar seikong, hidungku mancium di sini. Hidungmu laku salah, jar seikong. Bakakalahian ja. Debat, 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 akhirnya ambil kesimpulan, bulikan haja. Akhirnya mereka bulik dengan tangan hampa, tangan kosong. Bulik dengan tangan kosong. Kadada lagi pikiran, kadada lagi napa, nang bayangan pacang dapat amas, dapat itu dan ini, kadada lagi. Target hilang. Padahal Nabi kita ada di dalam Gua Sur bersama Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq. Nah, di situ tuh Nabi kita istirahat sejenak, lapah kasian sidin. Lapah, uyuh. Yuk bayangkan pian, orang paling mulia, paling berat ujiannya. Jadi jangan mimpi jadi orang hebat kalau tidak melewati ujian yang berat. Semulia-mulia Nabi Muhammad, ujiannya paling berat di kalangan para nabi dan rasul. Istirahat Nabi kalapahan. Barabah Nabi di tampah Abu Bakar. Abu Bakar tu bahunjur. Kawa bahunjur sidin. Nah, bahunjur kaitu. Habis ai lubang-lubang ni ditutupi Abu Bakar demi keselamatan Nabi. Kalau pina ada binatang-binatang berbisa. Ada satu lubang ternyata nang habis penutupnya. Dada lagi nang menutupi, kecuali satu batis Abu Bakar nang jadi penutupnya. Tutupi sidin ai. Tak, pakai talapak batis. Nutupi. Ternyata nang ditutupi itu adalah sarangnya ular. Yang disebutkan bahwa ular itu rindu berat kepada Nabi Muhammad. Jadi jar Allah Ta'ala, ikam tadung ai, mun handak malihat kekasihku, hadangi ai kaina. Ada saatnya kaina inya masuk ka sini. Ikam nyaman tu mancangangi inya bahadapan. Ayu ja tadung kuhadangi. Ngaran urang cinta, urang rindu, mahadangi tadung tadi. Pas saat-saat perjumpaan, tiba-tiba tadung malihat lawan Nabi Muhammad, Abu Bakar menutupi. Nah, ada sangit urang. Urang ni rahatan berjumpa dengan nang dirindukan, hanyar melihat Abu Bakar menutupi. Beuh, beri muar jar tadung, paksa ku patuk. Akhirnya tadung ni mamatuk, tok, dipatuknya. Abu Bakar kada manyintak batis, padahal sakit, demi menjaga adab supaya Nabi kada terganggu. Diam Abu Bakar. Tapi ngaran wisa tu bejalan, titik banyu mata Abu Bakar gugur ke pipi Rasulullah. Bangun Nabi kita. Kenapa wahai Abu Bakar? Hanyar bapadah batis ulun. Biru, batis Abu Bakar tu biru sudah. Ketika sudah seperti itu, Nabi mengatakan, "Sini nah batis ikam." Cuh, diludahi Nabi. Diludahi Nabi langsung ampih. Wisa dapatnya liur Nabi, langsung ampih. Ya. Kawa jadi tatamba wisa ular nang paling babisa. Tadung di padang pasir tu wisanya lebih parah daripada tadung di wadah kita. Tadung wadah kita ni bawisa, tapi nang padang pasir lebih harat lagi wisanya. Tapi langsung ampih Nabi maludahi. Nah, itu mukjizat Nabi tuh nang dilihat oleh Abu Bakar rahatan di dalam Gua Sur. Jarang pang urang naik ka Gua Sur situ lah. Mun ka Gua Hira rancak haja pang urang naik. Mun ka Gua Sur ni lapah banar pang. Kita biasanya gin bila tulak umroh, kita kada melihat luangnya tu di mana, nya bagian belakang sana luangnya. Kaytu, jadi sulit lah musuh tu menerka-nerka kaytu lah. Nah, ketika beliau sudah berada di dalam Gua Sur tersebut, ternyata anaknya Abu Bakar ini menjadi pelayan Rasulullah dan abah sidin. Namanya Asma binti Abi Bakar. Asma ni tadudi jua hijrahnya karena membantu abah lawan Rasulullah. Padahal Asma tu lagi batianan, batianan ganal Asma tu. Rela maantari abah sidin lawan Rasulullah makanan-makanan. Rela aja bakujuk. Bakujuk selama Nabi masih di persembunyian. Ketika sudah aman di perjalanan, Asma tulak ke Madinah jua, Rasulullah tulakan ke Madinah. Nah, kaina Asma ni di Madinah baranak sidin. Makanya dicatat dalam sejarah itu, anak yang pertama kali keluar atau lahir setelah peristiwa hijrah Nabi, anaknya Asma binti Abi Bakar. Siapa namanya? Abdullah bin Zubair bin Awam. Zubair bin Awam babini lawan Asma binti Abi Bakar. Nah, lalu bisi anak namanya Abdullah. Abdullah ini kakanak nang pertama kali lahir dalam peristiwa hijrah. Pertama kali. Tulak Nabi terus, tulak di perjalanan tu. Wuh, sampainya di kota Madinah, oma, di Kuba situ, raminya orang menyambut Nabi. Orang Madinah tu menanti-nanti kedatangan Nabi. Sedangkan orang Makkah menyia-nyiakan keberadaan Nabi. Orang Madinah menunggu kedatangan Nabi. Orang Makkah malah menyia-nyiakan keberadaan Nabi. Sunnatullah. Ada orang alim, ada orang saleh, urang parak kada tapi hihiran. Orang jauh malah maambil berkat. Kaya itu pang sudah bacaannya. Nang banyak tawaf di Ka'bah itu urang jauh, lain urang Arab Saudi. Nang paling banyak, jumlahakan ja, kada percaya. Urang parak, inya tuhuk dah tawaf sako. Jadi kada tapi hakun tawaf lagi. Nang paling rancak tawaf ni urang jauh, apalagi urang hahanyaran tulak ka Makkah, wagas pian. 12 hari tulak umroh, 6 hari di Makkah. 10 kali sidin umroh. Saking gajangnya tanaga sidin nih. Ada saurang kan artinya dua tiga kali gin lucut dah. Sidin 10 kali sanggup, saking semangatnya. Hah? Orang-orang jauh tuh menanti kedatangan Nabi. Buhannya melihat Nabi Muhammad wan Abu Bakar datang, langsung darbud dufuf, mancatuk tarbang. Wah, mancatuk tarbang. Tala'al badru alaina min saniyatil wada'. Wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Ayyuhal mab'utsu fina, ayyuhal mab'utsu fina, ji'ta bil amril muta', ji'ta syarraftal madinah, marhaban ya khaira da'. Sambil bacatuk tarbang. Wah, himung banar. Masing-masingnya manawari, wadah ulun ja Rasulullah ai. Wadah ulun ja, wadah ulun ja, wadah ulun ja. Urang himung Nabi datang. Ada buhan Makkah kada, malah mahualani. Itu pang sudah bahasanya tu kaitu. Jadi jar Habib Abu Bakar Gresik napa? Fakam min qaribin ba'id wa kam min ba'idin qarib. Berapa banyak urang nang parak tapi jauh, dan berapa banyak urang nang jauh tapi parak. Ini dasar kaitu, mun kada kaitu kada rami alam. Kada baharu alam jar urang tuha. Nah, nya rami kaitu tu ujian, ujian. Ada kita bisi guru pian bamajelisan. Karena majelis sidin ni banyak manusianya. Handak baduduk di palatar urang, disariki urang. Jadi jamaah tu kada bulih duduk di palatar urang. Kawa lah jar urang kami umpat dudukan di palatar pian, kada bulih jar. Jadi bila malam majelis matii sidin lampu. Kabubungulan neh. Tuan guru bamajelis, jamaahnya malober panjang kaitu. Ada ternyata takapit di tangah-tangah tu rumah nang kada katuju lawan guru neh. Jadi anak muridnya handak badudukan di palatar sidin, diusir, lampu dimatii sidin. Han, kapipintaran jadi manusia. Ada ha nang kapit kaitu. Mun kada kaitu kada rami alam. Nah, kaitu tu pang sudah. Jadi pian jangan bingung lah, mau urang kampung ja kada tapi katuju ja lawan inya jar. Urang jauh haja ja nang maambil berkat. Ya memang kakaitu ai. Mulai bahari ya kakaitu. Urang kampung tu bunyinya handak mamusuhi ja. Karena biasanya nang malihat buah tu urang jauh. Urang parak ni talihat akar, tia akar. Kada suah malihat buahnya. Nang malihat tinggi pohon tu urang jauh. Biasanya tah, nang malihat nang di parak tu akar haja nang kalihatan. Nah, sampai akhirnya baginda Nabi ka Madinah, dan kemudian di sana salah satu tugas pertama baginda Nabi adalah mempersatukan Muhajirin dan Ansar. Ini salah satu tugas Nabi. Tugas Nabi itu kan banyak, maulah masjid di antaranya kan. Salah satunya ya ulun sampaikan di sini, tugas baginda Nabi mempersatukan kaum Muhajirin dan Ansar. Muhajirin nang datang dari Mekah, Ansar asli urang Madinah. Dipersaudarakan oleh Nabi. Nah, makanya di situ tuh kena dicarikan pasangannya masing-masing. Badangsanakan neh, badangsanak angkat neh. Badangsanakan. Makanya kalau kita maambil sanad ijazah, ada namanya musalsal bil muakhah. Sanad silsilah hadis baangkatan dangsanak dunia sampai akhirat. Ya, nang anu ta, Rasulullah nang baucap, "Anta akhi fid dunya wal akhirah." Ikam dangsanakku dunia sampai akhirat. Dunia dan akhirat. Itu tuh tunggal ikungan dipersaudarakan oleh Nabi. Muhajirin, Ansar, Muhajirin, Ansar, Muhajirin, Ansar. Sakalinya dipersatukan satu persatu, tatinggal saikung, kadada pasangannya. Siapa? Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dada pasangannya. Jadi jar Rasulullah, karena ikam Li ai dada pasangannya, langsung Rasulullah maucapi, "Ya Ali, anta akhi fid dunya wal akhirah." Pas dubul Sayyidina Ali. Hah? Wahai Ali, ikam dangsanakku dunia sampai akhirat. Dubul am Sayyidina Ali lah. Maka sapupu Nabi, sahabat Nabi, minantu Nabi, dangsanak angkat Nabi jadinya lah. Dubul banar. Untung banar Sayyidina Ali. Atau musalsal bil muakhah. Lalu kita biasanya napa ta lawan guru kita kalau kaitu rajin. Lalu jar guru kita, "Anta akhi fid dunya wal akhirah." Ikam dangsanakku dunia dan akhirat. Oh, basanad baturang no sampai ka Rasulullah. Baangkatan dangsanak ngarannya. Ada silsilah sanadnya. Nah, cuma baangkatan dangsanak tadi bujur-bujur sampai ka Rasulullah sanadnya. Jangan nang alang-alang. Timbul kena pian badangsanakan lawan nang bahasa cacing, bahasa samut, bahasa bidawang, mahakon ha, mahakon ha pian situ. Macam-macam ha. Kada hakun badangsanak lawan ngintu. Timbul kena di hari kiamat awak dicariinya. Tapi sidin paham pang bahasa malaikat jar leh. Jadi bisa malobi malaikat sako. Nah, ini sebahagian daripada peristiwa hijrah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada intinya sahabat bahari bahijrah itu dengan zahir dan batin. Nah, tapi sekarang kita disuruh bahijrah, hijrah paling penting adalah hijrah diri kita dari nang kada baik menuju baik, nang mana sudah baik, ayo jadikan diri untuk menjadi lebih baik. Nah, itu aja gin nang disampaiakan, ulun minta rela mun ada salah ada khilaf. Mudahan sabarataan hadir panjang umur, sehat walafiat, kabul barataan hajat, wabil khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan kita barataan salamat dunia, salamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. الفاتحة، أن الله يجعل النساء أهل بنت توفيق رحمن حكيم بارة لك ولرسولها، بارة لك ولرسولك ولوالديها. اللهم طول عمرها وصحح جسدها وسع رزقها وحسن خلقها. كمل إسلامها وإيمانها واجعل إسلامها وإيمانها كإسلام وإيمان نبيك محمد صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. وزين قلبها بزينة الإيمان وكره إليها الكفر والفسوق والعصيان واجعلها من عبادك الراشدين المتقين فضلا منك ورحمة. اللهم احفظها من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. على هذه النية ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك صحة في تقوى وطول عمر في حسن عمل ورزقا واسعا لا تعذبنا عليه. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.